al Aeropuerto Internacional El Dorado en Bogotá. Por seguridad, esperen sentados y con el cinturón de seguridad abrochado. Con el fin de mantener una ventilación adecuada, les agradecemos abrir las tomas de aire ubicadas arriba de los asientos. No se apresuren a abrir los compartimentos hasta que el avión se haya detenido completamente, la señal de cinturón se haya apagado y la zona sea llamada para desembarcar. Nuestro equipo en el aeropuerto los asistirá en todo lo que necesiten. Antes de irse, revisen que lleven todos sus objetos personales. Ya pueden utilizar su celular. Gracias por volar con Avianca. Ha sido un placer tenerlos a bordo. Los invitamos a visitar avianca.com, donde encontrarán información útil y nuestras mejores ofertas. Gracias por elegirnos. Si su hijo no me coge en serio. Le llevamos ya llamada chocolate ya. Estamos hablando un rato. No, buenísimo. Estamos la mano. Tengo que estar también pendiente de qué es lo que le pasó aquí. Dije, sienta, ¿quién de ustedes dos es la novia? Y yo, la traba de ella, la guaira. Desde el cuarto de la guay. Y usted más. No me está. Creo que estamos Doña Diva, la mamá de Doña Diva. Ah, sí, yo la conocí. ¿Qué? Ajá. La conozco. Karen, Isabela y yo para imaginar, ¿eh? Y ella empezaba el tema y se quedaba. Para que no la fueran barras, ¿no? Y tú vas, vale, tranquilo. Y ¿cómo así, mamá? ¿Qué va a decir? Sí, así fue conmigo. Mi mamá, pues, me parece que nos lleva amigas casi que están caídas de Camila. Mi mamá le dijo, ella fue la de la otra vez que vino. Y yo volteé a mirar, no, Camila no. Es la otra. Muchacha, así. La casa. Con mamá, de Carlos se metió para la casa de una loca. Sí, él decía sacar. Y Omar sí le iba y yo, no se iba, era la No puede generar nada, por eso me escondí. Por no hay más para una porque ella que está por todo. Yo me casé con mujer. Pero ella, con mi hermano, si el mayor vivía arriba, ella se da cuenta cuando mete muchacha y la ataca a la mano. El mayor. Y al otro la tiradera de esa tiene. Pero mira, morro. El de una. Si se ahoga, bien. Lo saque. Uy, no sé cómo hacer. Bueno, yo me quedé un buen rato así. Como que cogiéndola. Yo que habían matado a dos manes en el caballo de la. Se tiró uno y mató y el otro puro se pasa. Ah, no, es que está bien, es que se puede tirar. Pero mi casa la pasa. No soy seguro, no sabe. Me tirando las nervios de uno.